Hello ripengrang, na·simangko angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Angni bimungkon Gabriel Sangma minga. Dakeming anga na·simangna da·alo Hindi vowels-ko maidake skie ra·na, da·o anga Hindi-ko skianggen, na·simang beginners-rang vowel-oni skibo, dakeming anga na·simangna da·o skianggen. Hindi vowels. Vowels. O, A, I, E, U, U, Ri. E, Oi, U, Ou. Ng, O. Da·ode, ian vowels ong·a, Hindi-ni vowels ong·a. O, A, I, E, U, Û, Ri. E, Oi, U, Ou. Ng, O. Ian O-ko Garochi segenchim ong·ode indake segengen. A, O, A, I, ia, double E, ia, U, U, Ri. E, Oi, U, Ou. Ng, O. O, A, I, E, U, Û, Ri. E, Oi, U, Ou. Ng, O. Iakode aha ine ong·a. Ian Hindi-ni vowels ong·a. Iako swar varna minga, Hindi-chi swar varna. Swar varna. Swar varna. Iako Hindi-chi swar varna minga. Ripengrang, da·alni Hindi skiade ian ong·aijok. Da·alni vowel skiade. Dakeming changgipino anga na·simangna sulsul dake consonant-rangkoba skianggen. Dakeming mai maiko skie ra·na anga na·simangna skianggen. Na·simang ma·sija ong·ode comment section-o comment ka·eming sing·atpachina. Dakeming ia video-ko namnikode, na·simang like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro gitalgipa video-ko man·sona gita na·simang channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.